Дьэ маннык, арай биирдэ Куома дьиэҕэ сүүрэн киирдэ, күрүөбүтүн атыр оҕус, көнө көттө, тахса оҕус, мин үөрүөхпүн куттанабын, муоһа сүрдээх, дьулуйабын Иистэнэн испит ииһин дьиэ киэр эликтэ, суон соҕус үөттүрэҕин ылаат үүрэ тэбиннэ, Куома хаала соҕотоҕун, ыла көттө остуолун, икки сымыыт сытарын сиэптэригэр кистэннэ, аҕыйах кэмпиэт баарын айаҕар симиннэ Сыынын туора сотунна, түннүгүнэн ыстанна, өлүө быалаах эдьиийэ уун-утары көрүстэ: «Хайа нохоо, туох буоллун, туохтан куоттун, уолуйдун?» Уола туран саҥарбат, айаҕын да атаппат «Ханна баарый оҕуһун, булан киллэр оҕоҕун, кэллин, аһы оҕустун, саатар эрэ» Куома үөрдэ, быраатын көрдүү сүүрдэ Кэлбиттэрэ кэмпиэт суох, көрбүттэрэ сымыыт суох, эдьиийигэр Куома этэр: «Дьэ абалаах түөкүттэр, кутуйахтар сиэтэхтэрэ, хороонноругар илтэхтэрэ» Быраата ытаабыта, эдьиийэ ыксаабыта: «Хайа Куома, иэдэйбиккин, сымыйаччы эбиккин, уостарын хараарбыттар, хоруо курдук буолбуттар, Кырдьык оннук көрбүттэрэ, Куома муннаах уостара чох курдук хараарбыттар, сууйа сатаан кээспиттэрэ син биир арахпаттар, Куома муннаах ытаан-ытаан, үс күнү быһа маккыраан, сымыйалыа суох буолан, хараҕын уутунан суунан, уоһа нэһиилэ ырааһырбыта, уруккулуу кытарбыта.